Pier en Marieke sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt normaal. Is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Opmeitsje. Hey, Pier en Marieke, ik moat noch efkes nei de bakker, mar passe jim sa lang efkes op Lytse Lies? Ja, goed mem. Oké, dogge we. Oké. Moai. Oant aansten dan, hè? En goed oppasse, hè? Gjin rare fratsen úthelje, no. Wat hast dêr eins yn de tas? Tsje, dit ha ik fan pake krigen. Mocht ik ha? Hat fan beppe west. Allegear guod om dy op te meitsjen. Om dy op te meitsjen? Ja, lippenstift, kleurkes, nagellak, noch folle mear. In hiel taske fol. Us beppe wie in deftich wyfke, jong. Wat wolst dermei? Och, brûke fansels. Do? Wolsto dy opmeitsje? Doarst dat? Ja, natuerlik wol. Do net? Ik bin in jonge. Wat sjakt dat? Kom, ha jim hjir in spegel? We kinne earst Liesel opmeitsje. Dat is in famke. Ja, heel leuk. Dogge we Lies earst. Kinne we ek eefkes oefenje? Of Bijke. De hûn? Ja, wêrom net? Fervje Bijke syn neilen read. Oké, dogge we. Bijke bliuwt moai yn de koer lizzen as Pier en Marieke mei him oan de slach geane. De neilen fan syn foarpoaten wurde fjoerread. It kleuret hiel moai by dy swart-wite poatsjes. Syn snút meitsje se read mei lippenstift, mar dat slikket er der like hurd wer ôf. Hé, hé, sjoch, dit kin wol ûnder syn eagen. Wat is dat? Mascara. Dat brûkt ús mem ek altyd. Tekent se lijntsjes mei ûnder de eagen. Ja. Bijke kriget ek noch wat read op 'e wangen. Hy sjocht der no út as in hiel deftich hûntsje. As Bijke klear is, begjinne Pier en Marieke oan Lytse Lies. Dy kriget ek reade lippen en swarte lijntsjes om 'e eagen. Ut en troch lit se har eefkes yn de spegel sjen. Lytse Lies klapt yn de hantsjes fan wille en lit de beide bern moai begean. Hé, jou my dy spegel eefkes. Ik meitsje myn lippen ek read. Wauw! Sjoch wat ik hjir ha. Pearse lak foar op 'e neilen. Dat is wat foar my. Oh ja! En dan moatst dyn lippen swart meitsje. Dat is modern, jong. Ha we swarte lippenstift? Ja, hjirre. Kinst it sels? Jawol. Moai, hè? Hoe let is it eins? Us mem sil ek wol hast weromkomme. Pier hat it noch net sein of de doar swaait iepen. Huh? Eefkes stiet mem sprakeleas op 'e drompel en dan begjint se te laitsjen. No, wat ha jim no wer dien? En hoe komme jim oan dat guod? Dat hie ik fan pake krigen. Dat mochten we brûke. Hie jim pake dat sels net mear noadich? No, jim binne my in pear portretten, hear. Letterlik. Moai, hè? Ja, prachtich. Oh, oh. Mem hat dy jûns Lytse Lies mar eefkes ekstra goed om 'e holle wosken. Dy is wer sûkerskjin. En Pier ek. Allinnich, syn neilen binne noch pears. De lak wol der net mear ôf. En de oare moarns moat er ek wer nei skoalle. Mem, wêr binne myn moffen? Dyn moffen? Woest toch moffen oan de skoalle, jong? Ja. Maar jonge, it is midden yn de simmer. Ik ha dy moffen toch al lang opromme. Mar moarns betiid is it noch kâld hjir. Dan dochst dyn hannen der yn de bûse. Ja, mar dan kin ik net drave en net boartsje. Ik wol leaver de moffen oan, want ik ha echt wier kâlde hannen hjir. Oh, no ferhip, do koest wol gelyk ha. Do hast iiskâlde hannen, ik sjoch it al, se binne der pears oer. Ik sil dy moffen dalik opsykje. En as ik dy wie, hè, dan hold ik se yn skoalle ek mar moai oan, hear. Want dêr brânt de kachel simmers ek net.